8 années de sécheresse rongent nos peaux. On pue l'atroce, on pue la fin du monde. On réussit tout juste à s'endormir au petit matin quand l'air est moins bouillant. On ne fait qu'attendre, c'est interminable. On attend que la terre continue à se transformer en une croûte sèche et crevassée, que la tramontane nous finisse de ses rafales poussiéreuses. Nos bouches assoiffées, mes vignes desséchées. Le mas n'est plus qu'un ranch désolé en plein désert. Des têtes de mort flottent dans l'air. Des spectres prolifèrent. Et oui, je me remplis de vin. L'ivresse pour oublier le féroce destin. Je bois trop, je fume trop. Et oui, les champs s'habillent de cendres. Oui, c'est le hotspot de l'enfer ici. Les politiques nous ont zappés. Oui, la mort se pose partout. C'est la Boja qui vous parle depuis sa terrasse. Surnom que vous m'aviez donné il y a 30 ans, quand je suis revenue. La Boja, celle qui délire, refuse les intrants chimiques et le labour, fait du vin volatile, du jus de gonzesse, va se planter au premier coup de mildiou. La Boja. La Boja qui a trahi le père, véritable homme d'affaires, un des hauts représentants de votre caste, le PAP, le patriarcat agricole pénétrant. Et je vous les dois, mes crises de boulimie quand j'étais ado, toutes les croquettes de chien que j'ai bouffées dans l'entreprise de mon père, qui prospérait et nettoyait toute concurrence à chaque camion chargé à bloc de guano, bouillie bordelaise, soufre, Roundup, Nitrofosca. Et les lingots d'or s'accumulaient dans le coffre-fort. Faut pardonner Jo, me dira-t-on. Faut pardonner une époque. La chimie nous a sauvés des famines. La PAC a assuré notre souveraineté alimentaire. Les paysans ont nourri l'Europe, le monde. Ils ont accru leurs profits et leurs rendements. Ils ont consommé toujours plus d'insecticides, fongicides, herbicides. Et les paysans sont devenus des exploitants agricoles. Faut pardonner Jo. La vie organique bousillée du sol, le labour bien profond de la terre, la pénétration par le fer, secret le moins bien gardé depuis la Mésopotamie.
Faut pardonner le système pervers qui vend des croisières, des congélateurs, des kilos de rôti et de jus de go, des saintes cagoles, des piscines, des courses sans fin, des SUV. Faut pardonner qu'on arrache toutes les vignes, les abricotiers, les pêchers, qu'on réclame toujours plus de béton, du béton, du béton. Et allez-y, roulez sur mes terres. Je suis qu'une diva cramée. J'ai plus que ma bouche pour insulter et boire, mon cerveau pour tourner une lettre d'adieu. Et je brûle les lettres de relance toutes nues sur la terrasse. Je montre mon cul au feu. Je suis une vieille conne aigrie. Et il n'y a plus qu'une seule chose à faire ici, c'est du mezcal. Avec la seule plante qui aime se lever ici et se la péter en écoutant de la cumbia. Je montre mon cul au feu, je suis une vieille conne aigrie. Il n'y a plus rien à célébrer, plus de confettis. Les ténèbres, et descendent les dernières bouteilles. Les ténèbres, et descendent les dernières bouteilles. Les ténèbres, et descendre les dernières bouteilles. Et vous n'entendez pas? Vous n'entendez pas le sol? Vous n'entendez pas le sol et toutes les vies souterraines? Vous n'entendez pas le carnage sous terre? Toute la communauté mourante? Ça hurle, ça hurle. Le carnage sous terre, la communauté mourante, ça hurle. Et un jour, les champignons et les lombrics se vengeront et vous mangeront. Et un jour, les champignons et les lombrics se vengeront et nous mangerons. Tout craque cette nuit. Le bruit d'une aspiration se fait entendre. La température augmente. Le sol est un four solaire, la végétation en stress. Les années se sont succédées sans plus pouvoir respirer l'odeur de pétrichor qui s'exhale de la terre après l'averse. La végétation en stress, les plantes blotties, les ruisseaux comme des lits asséchés, tapissés de déchets, capsules, mégots, plastiques, boulons. Tout craque cette nuit. La température augmente. Un long sifflement. Il arrive. Il arrive et il dégouline des sommets à la mer.
se repaît des coins enclavés, ou côtoyer survivants et piégés. Il arrive. Brûlant, rare, redouté, il est de ceux qui crèvent les tympans. Il rebondit sur les contreforts, convertit ses tourbillons en gifles sèches, chaudes et brutales. 45 degrés en quelques heures. Ses premiers rires sont sardoniques, les habitants en appellent en la miséricorde, serrent les poings et ouvrent les congélateurs pour y fourrer la tête. Le vent joue le requiem du brasier. Le vent joue le requiem du brasier. Et en violent chalumeau, il russit les amandiers plantés le long de la chapelle, les figuiers qui bordent le cimetière, consument les fleurs mauves des lavandes, des sels jaunes, des euphorbes, des garrigues, peint des crêtes brun cendrées aux mimosas, oliviers, et dessine des couronnes mortuaires de feuilles et de fruits séchés sur la place du village. Et le vent bat des volets, plie l'atoll d'un hangar, fend des briques, mord des brebis, les fait bêler de douleur, pose une ligne noire sur les haies de roseaux et aspire les poches d'air brûlantes du sol et de l'étendue marine. Le vent et sa fête mémorable, le vent et ses cibles favorites, les vignes coincées dans des parcelles escarpées de schiste, tenues par des murets de pierres sèches. Le vent et sa fête mémorable. Le vent multiplie ses rafales, applique les premières décolorations sur les tignasses des vignes. Les feuilles flétries se recroquevillent, sèchent et tombent en quelques minutes. Les couleurs virent du vert au jaune, au rouge cramoisi, au noir cendré. Les grains se vident de leur sucre, les baies rabougries pendent. L'air prend une odeur de nécrose. L'autopsie sera grandiose. Les prières n'arrêteront pas le feu sur le peuple des lianes. Les prières n'arrêteront pas le feu sur le peuple des lianes. Et le vent a trop d'amants et d'histoires à raconter. Et le vent a trop d'amants et d'histoires à raconter. Et sous un ciel plissé, il prépare une dernière ola, un ultime cadeau, le vent sorcier. Humains et animaux tanguent, une armada d'ombres grises et terreuses s'évade des falaises, emprunte la route, du sable grossier dans leurs os, cogne contre le sol, tambourine les feuilletés de schiste et de fossiles d'oursins, en réveille d'autres, par milliers, les revenants, éclosent de la croûte terrestre, des murmures résonnent, litanies ou plaintes, le vent ramasse leurs voix et les propulse sur les contreforts, le vent ramasse leurs voix et les propulse contre les contreforts, leur raquette obscure déchire l'air, nostalgie ou culpabilité. Et on les entend.
disent-ils, l'âge d'or ancien de l'agriculture, de la viticulture, réclament-ils pardon ou justice? Ulcères, suicides et cancers sont-ils leurs legs à ce coin de France? Quelle est la valeur de leur souffrance? Demandent-ils grâce et à qui? Qui a le pouvoir de retenir le temps et de conjurer le vent, le soleil de plomb et les actes des humains? Qui a le pouvoir de stopper la mort dans le hotspot de l'enfer, disent-ils? L'âge d'or ancien réclament-ils pardon, justice, ulcères, suicides, cancers? Demandent-ils grâce à qui? Qui a le pouvoir de retenir le temps? Qui a le pouvoir de stopper la mort dans l'hotspot de l'enfer? Qui a le pouvoir de stopper la mort? Et le vent fait hurler avec eux les fantômes et tous les habitants. À quoi bon? C'est le nom d'une cuvée qu'on choisit. À quoi bon? Parce qu'on s'entête des années pour combattre. À quoi bon? Parce qu'on est ivre un soir et qu'on choisit le nom. À quoi bon? Parce que tout le monde répète « À quoi bon continuer ?» Oui, à quoi bon s'obstiner? À quoi bon passer de la musique pendant la vinification du Schubert, du Chopin, du Mercedes Sosa et dire que les raisins et les levures ressentent l'état de transe? À quoi bon, oui? Et ce qu'on fait, on le fait avec les mains dans la brume. Ce qu'on confie au vent et aux vignes, que la nuit chante dans nos eaux. Et s'il y a la fin du monde, on s'enfermera avec les compagnons et les compagnonnes dans une grotte avec plein de bouteilles. À quoi bon, oui? Raconte des histoires pour vivre, pour survivre, pour continuer. On reste des enfants, on ramasse des cailloux, on les met dans une brouette, on prend la pioche et toujours on regarde la terre comme une pierre précieuse. À quoi bon, oui? C'est pas romantique, on a le dos en vrac, on est les enfants de la vigne, on poursuit. On cherche des trésors, on se crève physiquement parce qu'on y croit viscéralement. On croit à l'invisible. On croit à l'invisible.
On croit à tout ce qui est caché sous la lune, sous le soleil, sous la pluie, sous les lianes, sous tous les habitants présents sous un pied de vigne. À quoi bon? On est habité par l'urgence délicate de l'enfance et de toutes les histoires à se raconter. Oui, sans raconter des histoires, s'inventer de nouvelles généalogies, avoir d'autres frères et sœurs et chanter comment les femmes régénèrent les relations entre les morts et les vivants. Nous habitons un monde qui est le souffle et les ossements de nos ancêtres. Nous habitons un monde qui est le souffle et les ossements de nos ancêtres. On est de ceux qui partagent, de ceux qui seraient capables, même s'il le fallait, de découper le soleil en petits soleils pour qu'il puisse éclairer l'autre. On bat le désert avec sa pioche en guise de machette et les fantômes hurlent. Les hordes de revenants, les raisins brûlés par le vent, la canicule, le schiste pulse sa présence. Le monde bientôt englouti, le monde défait qui ne cesse de répéter les échecs de sa présence. À quoi bon, oui? Et on le cherche. On le cherche, ce petit pays qui parlerait à beaucoup, à tous, rempli de voix multiples, composé d'êtres qui ne se sentiraient jamais propriétaires, toujours locataires. Un petit pays où tu fais la seule chose que tu voulais vraiment faire, du vin. Et le vin, c'est ta première relation avec le grand tout. Et ce petit pays parle à tes pieds, à tes yeux, à tes mains, à ta voix. Et tu as mis tout ton amour dans le vin, sans doute trop. Mais on se donne entièrement pour ce qu'on fait. On cogne les tomates de la terrasse, on cogne pour cogner l'unique responsable, le capitalisme, violent, atroce, bipolaire, sa systémie maladive. On cogne pour cogner, on cogne, à quoi bon, on cogne. Tu dois éteindre la fureur et penser le cœur de ceux qui existent. Tu dois éteindre la fureur et penser le cœur de ceux qui existent. Et tu fais une dernière célébration avec les raisins survivants, avec Ferrat, compagnon magnifique qui ne tremble pas devant ce qu'il y a à accomplir, avant que l'huissier ne débarque et ne saisisse tout, avant que les capitaleux ne rachètent le domaine. À quoi bon, oui? Tu dois éteindre la fureur et penser le cœur de ceux qui existent. Et tu dois mettre Waslat comme dernière musique. Waslat. Et chanter la suite.
Jo montre son ventre à Ferhat. Elle a faim. Il coupe une miche de pain et des tranches de fromage. Débouche une bouteille de rouge. Waslat tourne toujours. Il se laisse bercer par les mélopées du oudiste. Des poèmes chantés que Ferhat traduit à Jo. Ils sont à l'abri des terres poussiéreuses, du soleil dévoreur, des ombres mouvantes et du vent qui commence à chuinter. Ils font l'amour, s'essuient les lèvres sur leurs corps respectifs, glissent leurs doigts sur leur peau, leur visage baigné de sueur. Jo aime sa chair qui exhale des nuances d'humus. Et quand Ferhat se retire, elle a l'impression d'être rappelée avec lui dans la terre, d'apprivoiser un trou qui se creuse en elle, un trou sans fond et sans lumière. Ils chuchotent, laissent passer des minutes et des heures à se toucher en de somptueuses oscillations. Et le chai prend par moments la forme d'une grotte, où sur les parois ricoche la puissance de coups assénés, de convulsions d'humains dans des champs, de lentes hémorragies dans des seaux, des brouettes ou des lits de rivière.
Autour d'eux parlent les fantômes, en signification sombre et effarée. Et Jo et Ferrat accueillent leur tribu de mots qui cherchent asile dans leur gorge. Ici, dans leur grotte où personne ne viendra pour clouer leur cercueil. Et ils surveillent l'état du jus dans la cuve, plongent une éprouvette, notent les chiffres sur un carnet, dessinent des courbes, se disent que le désir d'aimer, comme celui de mourir, est roi. Ils ont le temps de découvrir le corps de l'autre, un espace de révélation. Chacun de leurs gestes illuminé de tendresse, pendant que le jus macère. Un coup de cliquet et ça presse. Un nouveau coup de cliquet et ça presse. Et leurs téléphones se mettent à émettre des sonneries stridentes, des messages déferlent alors ils éteignent. Plus rien ne doit exister à part la substance qu'ils élaborent. À l'approche du noble, ils entendent le vent qui gonfle, cogne la porte du chai, tambourine et brasse avec lui le cœur des morts. Ceux qui se désenquistent encore et encore des rochers et des falaises. Leurs chants sont des nuits à leur côté. De petits yeux dansent autour d'eux, des fils se tissent qui unissent leurs regards à de lointains sanglots. Le cœur des morts. Tous ceux qui errent, ivres de néant, le cœur des morts martèle depuis les éperons rocheux et s'étend au-dessus de la Méditerranée. Voix grise, figure désespérée. Et Jo et Ferrat reçoivent leurs noms. Ils poussent dans la pâleur de la nuit, tous leurs noms. Jusqu'à ce que le vent se calme et cède la place au tonnerre, aux éclairs qui zèbrent l'espace, et leurs rétines s'enflamment d'une lumière couleur lilas. Jo et Ferrat unis, dans cette nouvelle aube qui se lève, prêts à mêler l'eau de mer à la cuvée, chercher le juste équilibre, sentir dans la bouche la possibilité d'une rencontre entre terre et mer, ce que chacune des deux parties réclame. Et au marqueur blanc, Ferrat calligraphie Waslat sur le foudre. Jo dessine un œil en forme de soleil sur les dizaines de bouteilles qu'elle a préalablement lavées. Leur cuvée n'aura pas d'étiquette. Tout sera inscrit à même le verre. Et Ferrat calligraphie Waslat sur les bouteilles. Comme un poème, une fissure dans un mur, une offrande. Comme un poème, une fissure dans un mur, une offrande.
Et que le vin s'arrondisse dans le bois qui oxygénera la matière, même s'ils savent qu'ils n'auront pas le temps de l'élever, d'élever leurs cris. Et toutes ces heures, ils ne se disent rien. Tous ces jours, ils avancent une main sur le corps de l'autre, ont l'air perdus dans le vague, écoutent un chant de hibou, croient même entendre les cloches qui sonnent. Et à travers les fenêtres, ils voient beaucoup de noir, des aplats de noir dans le ciel. Ils s'endorment, leurs rêves sont peuplés, leurs rêves, là où ils se laissent tomber, enveloppés, recouvrir de glaise. Et au dehors, le ciel est une mer de nuages noirs épais, des cumulonimbus et des mamas suspendus. Ils se relèvent, ils ouvrent la porte du chai. Dehors à contempler ces nuages aux formes d'enclumes, de montagnes, de tours, de barques, de pies de vaches. Leurs nuques sont parcourues de frissons. Et Ferrat récupère le fusil et tire plusieurs coups vers le ciel. Viens sur nous, la trombe! Viens sur nous, la trombe! Parce que tout est dans la cuve. Raisin et eau de mer se parlent. Et tous deux réclament que ça éclate au fond du monde, au bout du rien, du désert, que l'eau tombe à grosses gouttes. Maintenant le ciel tu peux cracher, et la terre tu peux régurgiter tes morts avec leurs molaires et leurs vertèbres. Enfin! Comme des enfants, ils se marrent sous les grosses gouttes qui giclent, se prennent par la taille et toupinent. C'est tellement bon que ça pète, et ça dégouline sur eux, c'est un zénith. Ils ont déjà l'impression de marcher dans la vase et dans les algues, de barboter dans les flaques. Ils prennent les rideaux de pluie, Et cette sève transpire de partout, des arbres, des étoiles, du ciel. Ils se caressent, ils ont les tympans qui vrillent de la pluie. Et ils s'allongent au sol, les bras détendus, se shampouinent la tête de pluie, se lavent des généalogies vénéneuses, se shampouinent de leurs larmes aussi, à être sous la pluie après tant d'années de sécheresse. Des écrans de pluie, des drones avalés, des drones éclatés contre les versants, des limaces déferlent, le sol murmure, le sol frémit, le sol gronde. Et que l'eau pénètre, et les rats avec, et les grenouilles, et tous les animaux qui le souhaiteraient. Ils voudraient que l'eau les submerge, se noyer après avoir eu trop de feu en eux. Que l'eau s'élève, comme la mer, qu'enfin la mer et la montagne se réunissent et se confondent. Ils boivent à ce fantasme salin. Ils s'embrassent, ils se tiennent la main. Ils savent que l'eau va raviner les versants, créer des torrents, que les pentes vont se rompre, eau et limon se mêler, les cratères désertiques se muer en cratères boueux. Et le silo ne résistera pas, parce que ça ne s'arrête pas de pleuvoir, ça se déchausse. C'est les goîtes, ça ne s'arrête pas de pleuvoir, ça se déchausse, c'est les goîtes. Et rien ne sert de pousser une clameur, ils ne veulent pas être sauvés. Ils se sourient, ils ignorent le destin, leur mémoire est à nu, ils sont dans leur pays, ils ont trouvé leur pays, et ça gueule de partout, depuis les contreforts des Alberts jusqu'au cimetière, depuis les terrasses des vignes jusqu'au phare, et ça gueule de partout, des tribus, de mots mutilés.
Ils étreignent le monde. Et ça pousse. Ça pousse derrière les murs. Et ça donne des coups de pied au mur. Et ça donne des coups de pied à la mort. Et ça donne des coups de pied au mur. Et ça donne des coups de pied à la mort. Et ça charge. La terre charge derrière eux. La masse de terre glisse. La masse de terre glisse. La coulée dévale. Et ça charge derrière eux. La masse de terre glisse. La coulée dévale. Ça donne des coups de pied à la mort. Ça donne des coups de pied au mur. La masse de terre glisse. La coulée dévale. Et fermer les yeux, jurer de ne plus les ouvrir, devenir cette dormeuse et ce dormeur avalé. Et après, longtemps après, sur les rochers de vermeil, apparaissent des fossiles de fleurs de vigne ornés de 2 doigts d'honneur. Khaled Al-Jaramani. Serge Tessoguet. Merci pour votre écoute. On voudrait dédier cette soirée à Laurence Magnac-Rief, qui est vigneronne, et Jean-Philippe Padier, qui est vigneron, dont vous allez pouvoir trouver les vins, aquabon et fleurs de cailloux au bar de la Maison de la Poésie de Paris. Et en fait, on dédie cette soirée à tous ceux qui prennent soin de la terre et qui régénèrent le vivant. Merci. Et aussi à la joie qui va continuer à nous habiter et dont on aura besoin pour le futur. Merci pour votre écoute.